रेग्युलेशनाचे नॉर्माचे हे हाल केलेले आसा. Speaker sir, health study for Speaker sir. Impact of the community. आता- Speaker sir, Speaker sir, आता ऑब्जेक्ट स्टडी किती आसा? Speaker sir. Speaker sir, फक्त नंबर 10 आणि 11. ना ना ना, स्पीकर सर, 10 आणि 11. ICMR national Speaker sir. Institute of occupational health, Ahmedabad, Ahmedabad. Time जालो दिसता, टायम जालो. हय, बरोबर आहा, टायम जालो त्या खातीर टायम जालो. हय, आयज एक परत फोटो येवपाक जायो, फोटो येवपाक जायो म्हणून तो आसा हो. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आमी आयसीएमआर Reply करता मेरा मुख्यमंत्री. ऑक्युपेशनल हेल्थ, अहमदाबाद हाजेर हे केला to estimate that prevalence of the obstructive and restrictive respiratory abnormalities Reply करता. Among the coal handling workers and residents living their near coal handling port, to determine the level of the heavy metals in biological samples, the blood, urine, coal handling workers are nearby residents, and to assess the socio-demographic characteristic in a general health status of the coal handling workers and the surrounding community, and to study the healthcare by seeking the behavior and health related expenditure for the targeting populations, to compare the health parameter and expose the population, the coal workers nearby, with the suitable control, to prevent the recommendation to the improving the health condition is based on this study. Speaker sir, I am placing on the table of the house. आम्ही जो रिकॉर्ड केला त्यामुळे त्या रिकॉर्डाचेर घेवचे. स्पीकर सर, आमी आमच्या सरकारान कितें कितें केलां, कसो करपा जाय, हे रिकॉर्डाचेर घे, ताजेर येवनी. स्पीकर सर, हांव कोल हँडलिंगा खातीर आमी केल्ले कॉपी ऑन रिकॉर्ड येवच्यो, ह्योय रिकॉर्डाचेर दिता. स्पीकर सर, हे रिकॉर्डाचेर घेवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, ह्या पोर्टात फाटल्या 5 वर्सांत जो कितें रिकॉर्ड आसा, तोय रिकॉर्डाचेर घेवचो, हे हांव ते मुद्दामून सांगता. कारण स्पीकर सर, हांकां हावजाक मिसगायड करपाच्या म्हणून हांवें हे सगळे रिकॉर्डाचेर हाडटा आनी हे सगळे जे आहा, हे रिकॉर्डाचेर हाडप अत्यंत गरजेचें आसा. आनी म्हणून स्पीकर सर, 5 नॉटिकल मायल हे हाडटा आनी 2012 पासून आतां पर्यंत कितलो आमी handle केला. फुडलो बिझनेस घेवया.